alla . nii et Taavi ületas siis 4.40 täna . 4.60 jääb seekord veel kättesaamatuks . aga nagu öeldud , harjutanud on ta vähe . aasta lõpuni oli ajateenistuses ja on natukene saanud profi moodi harjutada nüüd alles . paar kuud . Start anti naistel 1500 meetri jooksule . Tuleb Birgit Pihelgas on vedamas seda jooksu . Näitsid ka favorit . ja teevad üpris Sander Moldal peafavoridile otsustav katse 4.60 peal . kas saab võistlust jätkata ? kas saab üldse tulemuse kirja teha ? siis see on temal ka algkõrgus ja võiks selle üle hüpata . aga ei , võistlus läbi , nii et seekord jääb kuld kellelegi teisele . teemas üks teinekord juhtub selliseid asju . noor mees seda väga üle ei ole . seal ennegi juhtunud asju , et sellega kuule . No nii , vahepeal selgus , et Marko Aleksejevil on auto margitud valesse kohta , nüüd tal tuleb seda ise bukseerima minna , enne kui ametiasutused seda tegema hakkavad , aga tõepoolest jooksuala esimene pikematas siis täna alanud ja see on siis 1500 meetri jooks ja tõesti kahjuks meie paremaid siin täna stardis ei ole , ei Katariina Batjuk , ei Nina Tšernov ega keegi teistest tugevatest jooksjatest kaasa ei tee . ja seetõttu ongi kullapretendent Birgit Pihelgas , kes ka hetkel jooksu vedamas . Neiste teivashüppest nii palju , et 4.70 seatakse nüüd kohe latile ja hüppamist jätkavad siis 5 meest . Mikk Peerents , Martin Paakspuu , senised kõrgused kõik esimesel katsel alistanud , samuti Ramo Kask ja Janek Õiglane ja võistlust alustab siis sellelt kõrguselt Robin Nool , Erki Noole poeg . aga Birgit Pihelgas juhib jooksu , kui 3 ringi jääb lõpuni ja vaheaeg ka 2.55 . ja kui Pihelgase isiklikku rekordit vaadata , siis see võiduaeg võiks olla seal 4.40 ja 4.50 vahel . tänavuselt too ajal Pihelgasel kirjas 4.48 , aga rekord 4.38 , nii et vaadates seda , et ikkagi praegu kellelgi eest ära ei ole jooksnud , siis ilmselt ta täna aja peale jooksma ei lähe , vaid kindlustab selle , et esikoht tuleks ja praegu siis see viiene grupp , mis seda jooksu juhib ja 2 ringi jäänud lõpuni , vaheaeg 3.35 pealkas . Eesti rekord 1500 meetri jooksus naistele kuulub 2001. aastast Maile Magnussoni nimele 4.19.12 . Ille Kukk jooksnud 4.19.50 82. aastal ning Lina Tšernov 5 aastat tagasi 4.23.26 . Need on siis Eesti rekordide sise paremad ajad , sisevõistlustel püstitatud ajad , aga 1 ring jäänud nüüd lõpuni ja tundub , et võistlus ikkagi elevust säilib . Pihelgas juhib ja läheb viimasele ringile esimesena , teisel kohal Ereli Zadonski . see blond neiu , tema siis väga tublisti praegu Pihelgasele järgi hoidmas ja saab teha , kas tõesti Pihelgas ei võtagi siin täna kuldmedalit . võiduaeg on tulemas 4.50 kanti umbes . 3 naist siis ,
Elvi Sadonski, Egle Helene, Ervin ja Birgit Pihelgas selle esikoha eest võistlevad. Pihelgas tuleb nüüd ikkagi lõpusirgile esimesele. Sadonski küll tuleb tal kõrvale, aga kumbid võtab kuldmedali. Selles on küsimus, Sadonski möödub Pihelgasest ja võtabki Eesti meistrivõistluste kuldmedali. Ja esialgne võidu aeg 4.48.53. Vähemalt põnevust, nii nagu jooksuvõde puhul see hea asja ongi jagunud tihti ja pealad tulenud sellest, mis see konkreetne tase on. Ja nii seegi kord, Birgit Pihelgas siis ei võta kuldmedalit, võtab selle hoopis Eleri Sadonski. Ja kolmas kohtpaistis olevat siis Egle Helene Ervin. Võrdluseks võib nii palju öelda, et naiste 1500 meetri jooksu hooaja siseteip Marko 3.56, ehk siis peab minuta, aga parem kui täna siin paremad Eesti meistrivõistlustel jooksid ja see hooaja tippmark kuulub Genzeme Divava nimele, et joob lõnna ja kindlasti need, kes kergejõustiku rohkem jälgivad tema tegemistest ka juba mitmed aastaid kursis on. Parim eurooplane Renata Bliss poolakas tänavusest hooajast 4.7.38, nii et tegelikult näha on ka seda, et Divava edu järgnevate ees on juba märgata, mis siis on rääkida meie sportlastega võrreldes arvestas, et veel kedagi suurt meil hetkel ja täna jooksurajal ei olnud ka sellel distantsil.